Ó bái, one Inglíc hotá cíkibálla soóne, cíkile sóddo tíkile añár fuañre tákon, one kessú Inglíc hotáre cíkit faribán. Acá gorír aññí one video wá first to last foijjonto sailé kessú Inglíc hotá oneyó cíkit faribán, añár fuañre fuañre practice goródde tíkile. Aziyar video wár aññí uttú title diyí dé, onora dekíta laiggón. Aññí leikkúm dé ki fore, video goríba dé age, ene leká fura óibo. Leikkúm dé title leikkúm dé hondilla hoití gele, "For self practice, let's learn about the conversations." Hoiyé dé aññí title ore diyum. Ene, toi añára eggúat mazé hodún jinícoré cíkkúm dé hondilla, Islamic related hodún sentence ókkoloré cíkkúm. Ene, añára zoruri óibo, binna soroloti, belkul sali. Tóile añára video ore cúru gorí. When do you get up? When do you get up? One hotót mazé answer óibo dé hondilla, answer, I get up at 5 o'clock in the morning. Aññí binna 5ta bade, 6ta bade gúmottún uçí endilla hoi mane, I get up 5 o'clock, I get up mane at 5 o'clock yátoba 6 o'clock in the morning endilla hoi zuab ore añára di faijjum. Ki aññí un toratori hoití kiyólla hoibar mane, aññí video gorí félai yar fore dé asé, untú zaiyóre ekkán gorí abas krak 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 abas diya no lage buli añáttu video gorí dé ne. Dui nombor or mazé, do you say morning prayers, Salatul Fajr, one binnar fojoror nomazoré forone, fojorottú zibá uggúa nomaz asé Salatul Fajr hoiyóre añára ibáre lekkí, ibáre tuñí Salatul Fajror nomaz uwá forone. Say mani iyóttun foron one, do you say morning prayers, Salatul Fajr, endilla hoi dé asé añára foijjí ene ze. Toi añára inore dé asé. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Rohingya Online School. Rohingya Online School ot mane zeduggún student ókkol asó, aró ustad ókkol asó, aró añárar oinno oinno báiyain ókkol asó, onora beggín bála asó né? Acá gorí dé onora beggín bála asó. Hás gorí video wá the most important óibo dé motamuti, buijjó né? Te añára video re sai, añára duwá foijjí, ar gún lamattú fori aiyí, 10 foijjí, buijjó né? Number 2 answer, yes. Ói, aññí fori. I say, aññí fori morning prayers, yáni fojoror nomazoré aññí fori, endilla hoi añára ki di? Zuab ore di. Hé hísabe añára ar uggúa jinícoré sai, endilla óile. Onora nozor di, kiyal diyóre dé asé, saiba none. Do you go to, yáni ibáre masjid hoiyóre dé asé, hodún fore, ar hodún mosque forer, mane, ere zendilla ki dile mosque fori fariba onora. Say, hoibálla, foribálla hoódde. Mane, prayers, yáni tuñí mosjidot zone nomazoré foribálla, endilla hoiyóre dé asé, onolla sentence ibá aññí estemal goijjí. One zodi ere honó uggúa word ore no buzó dé óite gele becók comment gorí hoit fariba, aññí onore ze honó torika loi buzái dibálla kucíc goijjum. Sual loi amottú sai endilla óile aññí, do you go? Do you go? One zone to, uçuwa hoódde. De to, one or mazé, honnán mazé, mosque, hoódde mosjid or mazé, Rohingya hoódde English, Rohingya hóbor dóti gele, Rohingya dóti hoódde mosjid hoódde, mane, to say, foribálla prayers, yáni nomaz foribálla mosjid or mazé tuñí zone. Zo dóti gele, yes, I go to mosque, ói aññí zai mosjid or mazé, to say prayers, yáni nomaz foribálla aññí mosjid or mazé zai, endilla hoiyóre zuab ore dibo. Ar uggúa só, do you go to mosque alone? Yáni, do you go, tuñí zo de, to uçuwa, mosque or mazé zo de, to alone, tuñí ekala ezzon háli ega ki mosjid or mazé zo de né, endilla hoiyé de. Tuñí mosjidot zo de bála, tuáñttú honó fuañijja aijjale zo de náki ekala zo de, endilla hoiyóre sual goijjé de. Sualor zuab óibo, tuñí zodi ekala zo de óite gele zuab ore diban, ar zodi manúic asé de óite gele zuab diban. Añáttu aññí ekala zai buli hoiyum, yes, I go to mosque alone. Yáni aññí eka, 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 yáni eka, háli eka, háli eka zai de, mottor eka hoóde ba, endilla hoó eka. Yáni, yes, I go to mosque alone. Yáni aññí eka zai. Ehón ar uggúa sentence aní de, aññí honorálla hondilla. Don't your brothers go to mosque to say prayers? Don't your brother, hoóde onor báiye. Go to, no zani, iyóttun your brother, tuáñr báiye no zani ki to mosque, mosjid or mazé to say prayers, yáni tuáñr báiye nomaz foribálla mosjid or mazé no zani ki, tuáñr báiye nomaz foribálla mosjidot no zani ki, endilla hoiyé. Toi tuáñr sentence motto só, ibáre forot dóiti gele mane do not, hoile hoiba do not, D, D O N, don't, mane not, N O T, not, do not, do not mani hísabe, ibáre do not your brothers, hoóde onor báiye, go to, hoóde zan no zani ki, mosjid, mosjidot mazé, to say, foribálla, morning, yáto morning prayer, binna fojoror nomaz, yáto prayers. Hoi just nomaz foribálla no zani ki, endilla hoiyé de asé, añára ki goijjum? Sual ore goijjum. Ar asé tuáñr báiye nomaz foitté zade óite gele, tuáñr bái musolman de táile nomaz foitté no zaibo, hámaká zaibo? No, etalla zuab diyum de, no. They also go to the mosques to say prayers. Hóde they, hóde tará, also go, hóde ítara yó za, hóde ítara aró za, aññí zai de zai, ítara yó za hóde. Aññí aziya hóde thiañ faiyí de faiyí, Mane, bazare faiyí, aziya hoóde endilla ekká de lafoijjoniyo jinis faiyí, faiyí, hoóde arekká de faiyí endilla hoó, hoóde endilla also hoó estemal gorí de. Añí mesalan, añáttun uggúa giya asé, uggúa sefgul asé, erzon uggúa diye, óiba óilde also, aró beci de tolla, yáni more than, more, yáni degree estemal goijjó, buijjó né? Te hísabe no. They also go to, they also, tará aró go hoóde za, mosque, mosque mazé to say, foribálla, prayers, hoóde ki foribálla? Namaz forar, P R A Y E S, prayers, ibáre prayers buli forone. Tarfore hísabe onora buijjó buli acá gorí. Ehón ar uggúa óilde, do you go to the mosque to performing ablutions, ibá, ablutions at home, hoóde zadde. Do you go, hoóde one zone, to mosque, hoóde mosjidor mazé zone, performing, performing ablution, yáni górottun toiyari ói uzu banaiyóre, mane, yáni górottun toiyari ói uzu tuzu banai beggín goríyóre nomaz foríbolla yáni toiyari goríyóre zasé zode né, górottun tái, at home hoóde górottun loi. Ecá añára performing ablutions at the home. Ibáre ablutions, A B L U, blu, T I O N S, ablutions at home. Yáni górottun dara uzu gorí zai, eta perform gorí zai, yáni performing gorí zasé, zai, endilla, zai né, zan né, endilla ói de. Amáttu zai óile, do you go hoóde tuñí zone, to mosque hoóde mosjidor mazé, performing ablutions at home hoóde górottun dara uzu gorí ar de asé nomaz foríbolla toiyari gorí hoóde na. Nomaz foríbolla prepare óiyore, toiyari óiyore hoóde one zone, oso zode digile, yes, I go hoóde ói añí zai. Mosque hoóde hoçé, to mosque hoóde mosjidor mazé, performing hoóde ki gorí? Ya, performing ablution at home hoóde górottun dara toiyari ói uzu gorí ói zasé zai. Yáni, zendilla niki górottun dara zai, uzu gorí zai de digile hoduggulun suwab. Mane, suwab ín loibolla tuáñre suwal goródde, musolman nétalla tuñí górottun dara uzu gorí zone, uzu gorí toiyari ói zasé hoó, suwab cúndor gorí bála gorí fini nomaz foríbolla kúci tujja lagai, ílla gorí zode né hoóde. Ite hoó ki óiye? Yes, I go to mosque, performing ablution at home. Hoóde añí górottun beggulun toiyari gorí zasé, uzu gorí añí cúndor gorí gusal asal beggulun thík gorí zasé, añí zasé zai, beggulun hoitté faribi ontun. Mane, tarfore number 7 or uggúa question so, do you walk in the open air after, ibáre A F, after prayers? Hoóde zadde. Do you walk, hoóde one añço né, in the open airs, hoóde kúla mela ekkán zagat mazé hoóde one añço né. Tuñí kúla mela, kúla mela zaga, zendilla niki boiyar batac bare de híndilla ekkán zagat mazé tuñí añço né, nomaz foronor baade. Nomaz fori baade boiyar batac bare de híndilla ekkán nerar mazé, híndilla ekkán place ot mazé tuñí visit goró né, bero né, híndilla hoiyé de. Ose goró de óite gile juab ore diban. Sual no buzile hoiba né, goró de óite gile, yes, I walk, ói añí añçi, in the open area, hoóde, yáni kúla mela zaga ókkolor mazé añçi, after the prayers, yáni de hoinor yáni prayers, yáni nomazor baade asé añára híndilla gorí hañçi, yáni kúla mela zaga ókkolor mazé hañçi, ín hono giyat mazé lot no óibo né. Beci channel ot mazé lot faite muckil ói zaibo né, YouTube channel ot mazé. Oinno ze hono zagat lot faite muckil óibo. Ín uggúa kitabottún hurun zasé sentence ore beci duk hosto gorí onora laikkí de. Toi aró ibár mazé video tinnúa sairgúa goittá faribi, ín word beci asé, ere sentence beci beci asé. Video lamba ói zaile saite boring ói zaibo, yián loi buli. Beci no goijjum, video 15 minute goijjum de. Ói, 10 gorí dibálla kucíc goijjum dile né. Hísabe listen, bro. Toi hísabe añára hoçé, yes, I walked in the open air after praying. Yáni añí nomaz foronor baade asé, endilla kúla mela batac asé, zaga ókkolor mazé añí berai, endilla hoiyé de né. Who walked with you? Who, hone, walked, añçe, with you, onor fúañti hone za, one kúla mela zaga ekkán mazé zode né. Yíanor mazé onor fúañti hone añçe, hone za, hoódde. Buijjó né? Ei hísabe yíanottún my brother endilla hoitó fariban. Tarfore de asé my brother endilla hoi fariban. Añí question no lekí di sabar, my brother no hoiyóre yíanottún endilla hoitó fariban. Mesal, my next born endilla hoitó fariban, yáni ki atar afor eriya. Atar afor mani environment ókkolore, atar afor manúic ókkolore hoódde. With me, hoódde añár fúañti de asé añçe, my brother yátoba my friends, etiya, my friends walked with me. Añár fúañti añçe, añár fúañti. Okay? I hope you understood. Hé hísabe number 9 ot mazé asé de soón. How long do you walk in the morning? How long? Hoddúr lamba cómoi loi hoile hoó, hoddúr lamba tuñí añçi zoó hoódde. Hoddúr lamba tuñí añçi zoó no hoibáre, hotún cómoi tuñí añço. Ki hoibá de Rohingya hotár mazé le? Hotún cómoi tuñí añço bínna fozorot mazé. How long do you walk in the morning? How long do you walk in the morning? Hoddún binná hottú la hottún añçó tuñí endilla hoiyé. Te aññí binná 20 minit añçi, 15 minit añçi, 30 minit añçi nohoiyúm, I walked. Aññí añçi for 20 minutes. Mane for 20 or 30 minutes. Yátoba 20, aññí duiyán gorí hoiyúm. Aññí yátoba 20 minit, yátoba 30 minit, kuntú asé ki añára añçi. Hísabe hoilé hoiyúm, I walked for 20 or 30 minutes. Endilla hoi añára just ítara reply di felaiyum. Okay? Yar fore asé, tuñí añçonor fore, aññí to sual goijjí no, endilla number 10 ot maze. Ibá óilde last sentence. Mane, do you go to bed? Do you go to bed again? Ar abaró friendly asé, 8ta 9 bade háñçi táñçi nomás dua foronor baade zedukkún onottún kiyam ar loi haz goríbar accíl, un gorí baade, do you go, one zone, to bed, bed ot maze, again, abaró zone? Friendly asé, tuñí asé e dukkún gorí baade rest loibálla, yáni e ken goríbálla, gúm zaibálla asé, ane amottú asé hoçé zone, bed ot zone. Tuñí zodi zode óite gele, yes, hoiyóre asé zuab diba. Yes, I go to bed. Endilla zuab diba again. Romzan hísabe hoór de asé, aññí maiddo buijjó né? Please don't mind with me. Okay? Te hísabe asé zodi tuñí zodi no zode óite gele, no, I don't go to bed again. Zode óite gele, yes, I go to bed again. No zode óite gele, no, I don't go to bed again. Okay? Endilla gorí gorí de asé, onora ki diba? Zuab fore de asé diban. Aññí ehón video ibá fore areggúa video gorí, onora video ibálla entezar goron. Video ibá bóle 20, yáni 25 dara aittári video ibát maze, 25 dara sentence, yáni Islamic related, yáni in the daily uses de asé, tinnúa yáto sairgúa fañsgúa video goijjum. Fottí uggúa video re miss no goríban, uggúa ek second to ki no goríban, miss no goríba. Toi ene, toi oinno hono zagat maze attention no diba video saibár somot, just attention in this class. Okay? Tóile añára video re dur maze céc gorí. Onora beggúnore etukkún foijjonto video sai de onora. Thank you so much for watching this video. Don't forget to subscribe my channel.